Może go nie widać, bo wiecie co go gubi. Nie będę mówił, dobra, mogę być hamem, ale bo to jest dla mnie zbyt skomplikowane. Włożę tam głowę, tu człowiek, wiesz co jest grane. Ja wiem to, że znalazł ten mikrofon, ale tu jest kurwę ciemno. Ty, drugi mikrofon, gdzie jest? Wie ktoś może? Bo wiesz, może go ukradł koleś z nożem. Nic to nie zmienia, gdzie jest drugi mikrofon, testuj. Może powinienem to powiedzieć po angielsku. Za moment będzie, mamy jeszcze chwilę, dobra. Będzie mikrofon na potem i w ten sposób właśnie ja podniosę na szybko wodę. Muszę się wam przyjrzeć, czekaj, w sumie gram w tej chwili. I teraz przyciągnął wzrok koleś, który ma na bluzce labirynt. Masz labirynt? Robię rap tak. Jak masz labirynt, to mam pytanie, kurwa, gdzie ci zginął Pac-Man? Weź to sprawdzaj. Nie wiadomo, gdzie jest Pac-Man teraz, bo w sumie Pac-Man może siedzi w loży i zażywa relaks. O, wiesz jak to wygląda? W końcu jesteśmy w Holandii. Zróbcie dla niego wielki hałas! Jesteśmy już prawie gotowi, rozumiem? No właśnie, skoro mamy chwilę czasu, to chciałbym wam powiedzieć jedną ważną rzecz. A mianowicie, że w tym klubie 7 listopada zagra OSTR i Sarius. Czy ktoś przyjdzie? Dobra. Informacja numer 2. 05.12 zagra Góra Litedę. Czy ktoś przyjdzie? Trzymam was za słowo. Sprawdzę, czy będziecie. Bo jak nie będziecie, w sumie mam ten patent. Jak nie będziecie, to będę musiał do was wpaść na chatę. Będziecie mieli przejebane, bo będę rymował non-stop. A kiedy rymuję non-stop, to nie robi się brat bosko. Dobra, czekaj, w sumie wiem, że to jest dramat, ale zawsze do nawijek przyciągają mnie wasze ubrania. Nie wiem jak to jest, w sumie gram sobie, ty wybacz. Przyciągają mnie ubrania, bo tylko to teraz widać. Weź mi wybacz, ten sobie ziomek jak widać. I tak pobita jest rymu, wegida, nieważne patrz. Robię sobie rap, tak to tu wygląda brat. I w ten sposób idę dalej, od DJ-a spada kat. Ja nadal mam w sobie to, gram na wolno i rzucam, bo mam tu człowiek w sobie moc. I ona stoi tu z kubkiem, ty weź mi wybacz, wiem, że się ciebie czepiam. Chyba pijesz trochę piwa, nie wiem czy to piwo, w sumie mam rap tu nowy. Bo równie dobrze może to być sok jabłkowy. To jest sok jabłkowy, szczerze, to nic nie zmienia. Musiałbyś tam chyba wjebać piankę do golenia. Ja, nieważne freestyle raczej, ale nie jedz pianki, bo się zaprzyjaźnisz ze sraczem. Wiesz co jest grane, też tak mam. To nie jest tak, że ja tutaj weź tam was. Mnie to nie obchodzi, lubię robić cypher, bo jestem typem i do wszystkiego prawie tu rymy znajdę. O, polecieć wam dziwny numer? Ej! Dzisiaj wypełnione mają gary, John Helen na chuj ma Arystoteles. Leją na dzieło, podzielę, ja mam maściary na ciele. Zmienili środki na cele, liczą się dary na ciele. Chuj mają pary skurwiele, przy odzie mają skurwiele. Ja pozostawiam numerem, tuż porozstawiam tunelem. Na pladze błyszczą piszczele, internet zabił internet. Głupi, słaby lubi teren, oświetlony Jupiterem. Głupi znów dług, gubi wiele, długi, który wiele. Refleksy, mixer je rysuje z bitem. Nikt mnie nie rozczyta, bo nikt nie rozumie liter. Refleksy, mixer je rysuje z bitem. Nikt mnie nie rozczyta, bo nikt nie rozumie liter. O! Czy jest tu Polska? Czy jest tu może ktoś ze środkowej Polski? Z zachodniej? Z północnej? Ze wschodniej? A mam pytanie, czy macie zamiar wrócić do naszego kraju? Nie! Słyszę takie na pół. Ja wiem jak to jest brat, nie ma po co wracać. I w ten sposób obraca się w kościele taca. I nic więcej, energię wytracam. I w ten sposób idę dalej, przyjdzie do nas praca. Ty weź to sprawdzaj, myślę tutaj o tym. Chciałbym wrócić brat do Polski, wiem, że Polska to jest dobry motyw. Myślę o tym, człowiek testuj, no bo Polskę noszę w sercu. Tak to tu wygląda, choć mamy tam tłumy innowierców. Dobra, ty weź to wystaw. I tak mi skurwysyny nie wierzą, że to jest freestyle. Dobra, nic to tu nie zmienia w sumie. W ten sposób Polskę kochać jej człowieku nie umie. Nie wiem czemu Polskę by oddali brat za jeden nabój. A mówią Polskę należy kurwa kochać na zabój. Tak to tu wygląda, wymieńmy ziomek poglądy. I w ten sposób wypierdoliłbym stamtąd ziom rządzących. Dobra, tak myślisz, powstaje freestyle, o nich wierz mi. To mnie śmieszy, Roman Gierty. Nie mówmy o tym, robić sobie rap tak. Nie mów mi jakim skurwysynem jest kaczka. Nic to tu nie zmienia, co jest dla mnie chore. Bo w spodniach Giertycha on wygląda przez rozporę. Nic to tu nie zmienia, boli mnie tu potylica, gdy słyszę słowo polityka.
musieliście wyjechać w chuj. Gram na wolno, coś mi mówi w Polsce stój. Nic to tu nie zmienia, w sumie weź się nasyć. Zapierdalamy człowiek za marną kasę. Czy to ma sens? Być kutasem dla siebie. Ty weź to zostaw, ja te rymy na szybko tu zlepię. Chciałbym wrócić do Polski, by zniszczyć tą podłość i w ten sposób niech powiewa na niebie to nasze godło. Kto jest za tym? Ręka w górę. Kto jest za tym? Ręka w górę. Kto jest za tym? Ręka w górę. Kto jest za tym? Ręka w górę, ja też jestem za tym i zawsze rapem się leczę. I w ten sposób słowem bronię Polskę, a nie miecze. Mówię, że freestyle to nie jest dobry wariant, ale nabijając tak to czuję się tak jak husaria. Dobra, ja mówię do nich tu prościej, bo rapem tu leczę, bo walczę jak ogniem i mieczem i może. Dla mnie to jest dziwne, bo wiem, że mogę spotkać Polaka w Anglii, kurwa i to z nożem. Boże, nic to tu nie zmienia, robię sobie rap. Nieważne jak wyglądasz, pamiętaj, jesteś dla mnie brat. Wiem, że mamy miliony dziwnych postaw. Napluj mi w twarz i tak będziesz dla mnie siostra. Żadna posta sunie tutaj pościg. Trzymajmy się swojej narodowości. Tak naprawdę idź tym, trzymajmy się swojej, ale oczywiście szanując innych. Myślę, że macie podobne zdanie, co nie? Sorry. Generalnie uważam, dziwnym zamieniem jest to. Zawsze tak mówię na koncertach, nieważne czy je prowadzę, czy gram, że na przykład taka instytucja jak Facebook robi bardzo dziwny zabieg. A mianowicie, kiedy wrzucam na Facebooka rzeczy dotyczące polskości, Polski, tego, że jestem dumny z kraju, to Facebook ogranicza ich zasięg. Albo na przykład je usuwa. O co kurwa chodzi? Jesteście gotowi? Siemanko ziomuś. Siema kolega! Cześć. I to właśnie lubię. Zróbcie jego wielki hałas! A teraz przed państwem problem. Nie macie z tym problemu chyba, nie?